สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Skycrosster นะคะกับสกายคนเดิมเพิ่มเติมความสวยค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับสกายเช่นเคยนะคะกับ Hogwarts Legacy นะคะพาร์ทที่8แล้วนะคะคือต้องขออภัยเวลาที่นี้ด้วยนะคะคือพาร์ทที่7ได้ตัดไปแค่นั้นเลยนะคะพอดีว่ามีแขกมาหาที่บ้านนะคะก็เลยYou're ตัด back. ไปก่อน Nice นะ to คะ see you again. เอาเป็นว่าเราไปลุยกันต่อเลยค่ะโอ้โหมีของเยอะมากมีแบบสิ่งให้ทำเยอะมากเลยตอนนี้น้ำยาเพ่งสมาธิแม็กซิมัมแล้วก็เอดูรัสใช่ไหมโอเคนี่นะแล้วก็มาแล้วก็ไปซื้อสูตรไว้ก่อนแล้วกันนะซื้อน้ำยาด้วยแล้วทำการบ้านของศาสตราจารย์ชาร์ปก่อน What can I do for you today? โฟกัส A wise decision. Thank you. เฮจูรัสเหมือนมีแล้วปะมี1,900เองพอแล้วมันไม่พอ I hope to see you again. Farewell for now. ติดโอ้ยติดเดี๋ยวไปแข่งกับไหนค่ะเราได้ไม่กวาดใหม่มาแล้วนะคะเราก็ต้องบินก่อนเลยลองเลยสวยมากคือแบบไอ้เลิฟฉันรักบรรยากาศมากคือแบบสวยอ่ะใกล้ถึงแล้วทุกคน Hey you, Hufflepuff. ว่าไงคะ Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. ดูเหมือนเธอติด Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me, Slytherin Quidditch captain, jealous of you. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. ทำไม Enough of this. พับไง Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times เป็น in this บ้าน course. อื่นนี่บินไม่เก่ง Let's see if you can beat it. Slytherin versus Hufflepuff. ค่ะ ได้เลย Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Made it. Excellent.
This is rather fun. คือถ้าเก็บสีเหลืองไปด้วยจะได้สปีด Excellent. โดยที่เราไม่ต้องเสียสีเหลืองนะคะในนี่ของเรา Success. ไม่จะอยู่ทำไมกดปิดจะไปกดลงคือถ้าเราไม่ได้เข้าสีเหลืองเราก็ต้องกดพุ่งเองนะนี่กดไปเลย Made it. พุ่งไปเลย Ha! Good. I've got this. แกล้งแล้วก็ชนะอีเมด้าแล้วกัน อีเมลด้า That's not. You must have cheated. Fine. You won. แน่นอน Don't think ชนะ this อยู่ is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. ก็ฉันไม่ได้อยากความเขาได้ I don't want respect from the likes of ไม่ you. ได้อยากได้ความ All you do เคารพ is จากเธอซะหน่อย insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. I'd wager the Hufflepuff common room's the coziest of ที่ them สอ all. ง Simply the fact that it's so close to the kitchens makes it feel more โอเค homey. แล้วเดี๋ยวกลับไปรายงานให้กับ คุณร้านเจ้าของไม้กวาดก่อนนะชื่ออะไรนะบิลลี่บีสโรบรีสเหรอบิลลี่บีสชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้ Goblins have been running Gringotts since the bricks were laid. Oh, you're back. Please. With something to report, I hope. มาแล้วค่ะ Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible. Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. ค่ะ How to address the issue of altitude as it relates to speed. ไปเดี๋ยวไปทำภารกิจของเซบาสเตียนก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไปหาเซบาสเตียนก่อนว่ามีอีหยังจริงๆเราจะวาร์ปเลยก็ได้นะ อยากบินกลับมาได้ปะแต่คิดดูว่าฮอกวอตส์คือแบบเก๋มาก โ
Sebastian and here If only a new student were to help me with my sad ห้องรอกลาง predicament. คืนมา Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. ได้ละ I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this คุย place. ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ This way. There's a secret passage just here. It's well disguised. มีห้องลับแถวนี้ด้วยเหรอ อันนี้เหรอโถงลับใต้ดินเนี่ยเหรอ ปิ๊งอ้าวเซบาสไม่มาเหรอ How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. โอมินิ He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. แอน She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. เซบาสเตียนคือจะสอนคาถาให้เรา เซบาสเตียนนี่ถือว่าเป็นอาจารย์อีกคนนึงนะ เอาจริงๆแล้วอะสอนคาถาให้เราก็เยอะอยู่นะ พอๆกับอาจารย์เลยอะหนึ่งคาถาที่ได้จากเซบาสเตียนคือคาถาล่องหนใช่ไหมอันนี้คือจะสอนคาถาอะไรให้เราอีกคะ A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. You're getting it. Ready to actually try? เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those Revelio. candelabras. Both have their uses,
but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. อุ๊ยเต็ม Confringo! Nice work. เป็นระยะไกล How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it. I think I've got Well it. done. คืออินเซนิโอมันเป็นระยะใกล้ไงแต่พอเป็นคอนฟิงโกมันเป็นระยะไกลขึ้นมาทันที แต่ตอนเนี้ยขออนุญาตเสียง ขออนุญาตนะฮะนี่ไงเหมือนเดิม I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. โอเคฉันพร้อมสำหรับคาถาอื่นๆ This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do. Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. เฟลครอ Meet Anne. She could use some cheering up. โอเค ได้เลย เดี๋ยวไปเจอนะฮะ Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me about the port key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. เกี่ยวกับลายล็อกโอเค ในเมื่อเซบาสเตียนเขาสามารถเชื่อใจได้คือ เพราะว่ารู้จากสถานการณ์ที่ห้องสมุดแล้ว คือเขาปกป้องเราเขาไม่พูดว่ามากับเราใช่ไหม เราก็จะบอกความจริงให้เขาฟังนะคะ You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? yes I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. ก็ไม่รู้เหมือน All กั I น know นะ is คะ that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. yeah yes sir When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. โอเค และฉันจะรอนะคะเซบาสเตียน จะไปเจอแอนที่เฟลคอร์ฟด้วยกันนะ Revelio. Huh? Hello, Hey. Sebastian. Wait. โอมินิสเหรอ You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year.
ค่ะ Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? เธอไม่ได้บอกห้าบอกบังเอิญเจอค่ะ That room's called the Undercroft. ตอนแรกที่ Ah, ทำมันเอง well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. ฉันสัญญาเลยค่ะจะไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้นเลย Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Sorry I'm sorry I'm so sorry พอมีเธอดุมา Might some kind soul help me? ไปค่ะต่อไป ไปพบกับศาสตราจารย์วิสลีย์นะคะศาสตราจารย์วิสลีย์คือมืดแล้วเอาจริงๆตอนนี้มืดแล้วยังไงมืดแล้วเราก็ยังไม่นอนปึ๊บวูบขึ้นไปอีกขึ้นอีกขึ้นอีก I'd like to send เอ้ยมีโอ้โหแป๊บนึงนะคือของเต็มมาประเด็นน่ะ Revelio. Levioso. นี่คือโซเก็บมา Revelio. อยู่ตรงนี้โอเคสงสัยก็ต้องรอแหละ Professor Weasley. Professor Weasley ค่ะศาสตราจารย์วิสลีย์ Somewhere away from prying eyes. โอ้ประตูล่ะ Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Okay, ค่ะ What is this place? This is the Room of ห้อง Requirement. ต้องประสงค์ It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first,
Then you can clear the chairs away. เป็นการเสกของให้หายมา Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. โอเคค่ะ Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. โอเคค่ะแต่อาจารย์บิทลี่เจอกระเป๋าใบเก่าของตัวเองตอนเรียน Revelio. ก็เลยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ยาวให้เราไปสำรวจเองอ่ะ Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. ปุ๊บหายไปปะ Revelio. Accio. Đây nè. Ồ, kẹpไม่ได้อ่ะเก็บบ่ได้ มันเต็ม เดี๋ยวฉันต้องจัดการไว้ก่อนละเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อน Revelio. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Accio. That's not helpful, you worthless pile of tin! ทำไมล้มอย่างเงี้ย Revelio. บึ๊บหายไป รู้สึกเคืองนิดๆฮะ ที่ห้องคิดว่าฉันจำเป็นจะต้องอาบน้ำไข่ขี้หน้าใช่ไหมไม่ต้องอาบ Revelio. ก็ดีนะ มีแบบที่อาบส่วนตัว อีกอันนึงอยู่ตรงไหนนะ How does anyone other than a house elf manage to get around in here? หายไปค่ะ What was that? Was that a golden snitch? นี่สีทองเหรอ Perhaps you should summon your wits and find out. Accio. เซเวพิปเข้ามาในนี้ Revelio. Accio. เป็นมินิมาให้ติดเลย แล้วก็จะเปิดได้ Revelio. อยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนั้นอีกอัน Accio. อ่าเขียว I hope that house elf can find us in แล้ here. วซึ่งว่าฉันก็เคลียร์ไป2-3 อันแล้วเต็มอีกแล้วหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงห้องต้องประสงค์ก็จะต้องไปทำการตรวจพวกนี้เป็น AA อยู่จะได้เอาไปขายได้รู้ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า Revelio. ดีกว่าหรือนี่กว่าแย่กว่าดีกว่าก็ใส่โอ้โยดีๆหน่อยค่ะนั่น Yikes! Careful! Huh? เจอหัว Oh, แล้ว there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. อยากตัวสูง The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. ได้อะ It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. จอเหรอสิ่งที่ต้องการ Just close your eyes. หลับตา Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. ทุกคนหลับตาพร้อมกันนะคะอุ๊ยมาแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว You've given Look, yourself Mark, quite look, a Mark. canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. เราต้องมาใช้โต๊ะนี้เพื่อใช้ในการตรวจสอบของที่เราไม่รู้จักนะนี่เห็นไหมเสื้อคลุมกับผ้าพันคอขึ้นโอเคแปลว่าเสื้อคลุมกับผ้าพันคอดีกว่าที่ใช้อยู่โอ้38กับชุดคลุมนะเก๋ๆปะYou'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. เวทมนต์ในการสร้างและเสกสิ่งของไปเร็วสีแดงมันตามมาแล้วนะโอเค Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes.
They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as Moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. เสกโต๊ะปรุงยาแล้วก็โต๊ะเพาะปลูกนะเราต้องเอาอันนี้มาก่อนคาถาเอามาก่อนแล้วก็ไล่ไปเลยปุ๊บปรุงยาหรอแบบไหนดีนะต้องลองดูอันสีแบบที่มันสีเหลืองมันสวยหน่อยอันนี้สวยนะแล้วจะชอบแบบนี้ว่ะวางไว้1 อันแล้วก็ไปโต๊ะเพาะปลูกขอเปลี่ยนไปดูสีก่อนนะแน่นอนต้องสีเหลืองเพราะเราอยู่บ้านฮาฟพาคือถ้าจะให้เข้ากับอันนั้นอะมันคือแบบเดียวกันคือสไตล์เดียวกันกับอันเนี้ยคือสไตล์เดียวกันกับโต๊ะปรุงยาแต่ฉันไม่ชอบอันนี้สวยแต่ดูมันรกอะข้างบนอะอันนี้ก็โอเคแต่แบบอันนี้มันน้อยไปอ่ะอันนี้สวยแล้วมันดูแบบน้อยดีมันแล้วแบบตรงกลางมันไม่ดูไม่รกอ่ะอันนี้คือแบบมันมีดินมีอะไรเงี้ยอันนี้มันก็แบบมีของวางเยอะเกินโอเคอันนี้ละ Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. ขอบคุณนะคะศาสตราจารย์ I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. มีคาถาเปลี่ยนรูปลักษณ์100 ค่ะสำหรับตรงนี้ I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. มีจดหมายมาด้วย Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. กลับมาแล้วเหรอ I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor?
I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. โอเคค่ะอาจารย์กาลิกเฮ้ยไม่ตรงอะดีน่ะอันนั้นอะบ้าบอเฮ้ยไม่ตรงทำยังไงอะต้องเสกหายใหม่อะย้ายตำแหน่งดิปุ๊สงสัยต้องทำให้มันหายไปใหม่ แล้วค่อยวางใหม่เดี๋ยวก่อนตกแต่งพื้นก่อนนะ ตกแต่งพื้นอีก3 อันเป็นเอาอะไรดีล่ะตะเกียง1วางไปก้อนมั่วๆไปก้อนตอนนี้แล้วก็ตกแต่งผนัง5ผนังตอนนี้ก็มีแต่รูปเลยเป็นรูปเดียวกันหมดเลย Good work. Shall we move on? ลืมเปลี่ยนนะดิไปละไปก่อน I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. F ปุ๊บyeah คาถาเปลี่ยนรูปนะฮะ Just aim your any conjured item and perform the altering spell to customize it. เปลี่ยนรูปแบบ สเต็กอันนี้มันหายไปก่อนได้ป่ะอันนี้หายไปก่อนแล้วก็ไม่ใช่อันนี้พรมโอเคเพราะฉันจะขยายใหญ่มันปึ๊บไปอย่างงี้เป๊ะแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสีเดี๋ยวเสกอะไรสักอย่างง่ายได้อยู่อันนี้เปลี่ยนอันนี้ไงรูปแบบนี่ไงเปลี่ยนสีนั่นแหละตะเกียงใช่มันก็คือเปลี่ยนปะ Nicely done.
Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that เปลี่ยน balcony ระเบียง whilst using the altering และพื้นของห้องต้องดูสีก่อน สีเหลือง อันเนี้ยสวยอ่ะ สีเหลืองอ่ะ Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. สวยอะ Come and talk to Deke when you're ready. ดูดิอันเนี้ยสวยมาก แต่มันไม่เข้า ยืนยันการเปลี่ยนทั้งหมดนะ เลิศไหน ดีอยู่ไหนอยู่เนี่ย Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? เย็นสงบท่ามกลางแสงจันทร์ แน่นอน เย็นสงบ I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. แล้วก็มีแสงจันทร์ Sounds โผล่ perfect. ปิ้งละอ่ะเฮ้ยแล้วแบบ Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. เพราะว่าเราต้องดูก่อนนะว่า ถ้าสมมติเราเอาแสงจันทร์แบบเนี้ยมันต้องดูว่าสีไหนมันจะเด่นขึ้นมา อีกเหรอ ห้องมืดมากอะแต่ฉันชอบนะแบบว่า An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. โอเคค่ะ Wonderful. เรียบร้อยนะคะของศาสตราจารย์วิลลี่เห็นไหมมันก็เด่นอยู่นะ แต่อันเนี้ยกระถางมันไม่เด่นเท่าไหร่ต้องเปลี่ยน แต่อะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ โอเคค่ะทุกคนหาแสงหน่อย หันหน้านะสิลูก โอเคค่ะทุกคน วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบพิมพ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไปด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่กับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะ วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนบายค่ะ